Вырӑс диктанчӗн пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулчӗҫ. Ку акцие ҫӗршыври 6 континентран 156 000 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен 475-шӗ Чӑваш Енрен. Пиллӗк илекенсене пичет ҫуртӗнче чысларӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак кунсенче паллӑ пулчӗҫ. Кашни хулара пурӑнакан хӑй мӗнле ҫырнине интернетра пӗлме пултарнӑ. Пиллӗк паллӑ илме грамматика тата пунктуаци правилисене лайӑх пӗлмелле. Пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн пӗр йӑнӑшсӑр ҫыракансен шучӗ пӗр 2%-па танлашнӑ. Пирӗн республикӑра вырӑс чӗлхи диктантне пиллӗк паллӑлӑх иккӗн ҫырнӑ. Нина Васильева ку акцие иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр Шупашкарти 50-мӗш шкулта вырӑс чӗлхине вӗрентекен диктанта 4 паллӑлӑх ҫырнӑ. Кӑҫал вара пиллӗклӗх куншӑн вӑл, паллах, савӑннӑ. Диктант текстне ача-пӑча писателӗ ҫырнӑ пулин те вӑл ҫӑмӑлах пулмарӗ, тет Нина Васильева. Андрей Усачев писатель диктанта авалхи Грецие халалланӑ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, грек чӗлхинчен тухнӑ сӑмахсене тӗрӗс ҫырма пурте пултарайман. Йӑнӑшсене ытларах Эллины амфитеатр каллиграфийӗ сӑмахсенче тунӑ. Диктант ҫырас шухӑш чи малтан Новосибирск хулинче 13 ҫул каялла ҫуралнӑ. Унтанпа вӑл самай анлӑ сарӑлнӑ. Ҫулсерен хутшӑнакансен шучӗ те ӳссе пынӑ. Ҫитес ҫул диктанта татах та нумайрах ҫырасса шанаҫҫӗ. Шупашкарта вӑл 5-мӗш хут иртӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вара кӑмӑл тӑвакансенчен кашниех пӗтӗм чӑваш диктантне хутшӑнма пултарать.